ta skuenta yalel wokol te bin ut'il kuxulonkotik sok te kermanotak, te la sta xan yorahil te la jtsob jbajkotik ta yich'elal ta muk', ta sk'ayojtayel te abihile, wokol awal yu'un jtat. Pero ta ora ini kuxul Dios ya me jk'ambat te ya koltayonkotik Kajwal, teme ay mach'a li' ay te ay swokol sbak'etal ta chamel, teme ay mach'a li' ay te k'ux obol sba, ay ta wokol, ay ta mel-o'tan, ay ta bintik k'axel ta tuhlutuhl, na'botik yo'bolil sba a Kajwal y kajanat talel te swa'el ach'ul k'ab ta stojol, ta sjol, ta sbak'etal, te mach'a ay ta chamele ak'a lekubuk, te mach'a ay ta mel-o'tane ak'a sutbejuk ta sbuj sk'inal. Pero también ejuk Kajwal te mach'a stukel ya ya'iy sbahe loch'bon me a, petbon me a Kajwal, ja' jk'optik ta atojol, ya xnojpijon ta sk'anel ta atojol Kajwal, yu'un skuxlejal te hermana te la yich' te bojel, la yich' te poxtayel, te nantik te la yich' operación Kajwal, ak'a bendición, kajan ach'ul k'ab ta sbak'etal te hermana te ay ta swayib ta ora ini, te bin ut'il te la yich' te poxtayel yu'un te j-ak' poxiletike, koltaybon a Kajwal. Ak'a stsak sba te yejchene, manchuk me ya xk'ajk'ub, ay bin ut'il ora nax ya sujt talel ta ya'iyel ajeuk a te ach'ul k'ope. Ja' nix jich ya jk'ambat yu'un Kajwal te bin ut'il ya koltaybon te hermano Francisco Hernández, te licenciado te bit'il ja' ya skoltayonkotik yu'un te audioetik te ya jpastik te jujun campaña. La jka'iykotik Kajwal te ay ta wokol, ay swokol sbak'etal sok te spapá. Koltaybon ejuk a Kajwal teme la yich'ix te poxtayel, la yich'ix te bojel, Kajwal ak'a ta ilel awu'el te yutsil awo'tan, te banti yak awalotik ta ach'ul jun te spisil te mach'a ya yak' sba ta abatinel awu'une, te ja'at nix yak akanantay, yak akuentajin, ja'at yak awa'bey yil te awu'ele Kajwal, ja' jk'optik ta atojol jich a jtat. Koltayonkotik ta ora ini kuxul Dios yu'un ya x-ochonkotik ta snopel te ach'ul k'ope. Pero koltayemawonkotik ta sna'beyel skuentahil, ja' jk'optik ta atojol jich a jtat muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Ta alugarik, amados hermanos, ya kaltik te jun k'op, amado hermano, te ayotik ta menos de, bit'il xkaltik, ta 25 días wanix más o menos, te ya jpastik te campaña teme jich ya sk'an yo'tan te Kajwaltik, te muk'ul k'in te ya jpastik, te banti jpisiltik invitado ayotik te ya kak' jbatik ta abatinel yu'un te Dios. Bayel bin pasel ya sk'an, chajpanel ya sk'an, y pendiente me ya x-ayinotik jiche, amados hermanos, ya me kaltik ana'ik bin k'ajk'alil te ya xbojotik te ta banti contento teme jich ya sk'an yo'tan te Diose, ya xbojotik ta sk'oponel Dios, ya xbojotik ta spasel invitar te pueblo tey a te yakuk xk'ot ta lok'el a te k'alal ya yich' pasel te k'ine. Amén. Ja' yu'un ay me ka'teltik jiche, na'otik me ta stojol Dios y jk'opontik Dios ta stojol te pastor ku'untik te bin ut'il te k'alal, ma jna' teme la atajikix ta ilel, amado hermano, te k'alal nopol stsajix yorahil a te jcampañatike, siempre te contra kermanotak ya xjajch, ya sjin te pueblo, ya stsak te pueblo, ya sk'an te ayuk bin ut'il ma jichuk ya xk'ot ta pasel te muk'ul k'ine. Pero como ja' yu'un te Diose, ja' nix ya skoltayotik, pero ya sk'an te talel k'axel ya jna' jbatik ta stojol Kajwaltik, amado hermano. Teme ayat ta wokol ta ora ini, teme lek ayat talel te wojchajeye y de repente nax jajch te awokole, ma me xaway bayel pensar yu'un, na'a me te bin ut'il te ja' te contra te ya sk'an te ya xiwtesotik yu'unuk manchuk ya jpastik te k'in te ya xtal o te chajpanbilixe, amado hermano. Ja' nax jpastik fuerza ta stojol Dios y Dios me ya skoltayotik. Amén. Ja' yu'un, amado hermano, bayel ta tuhl hermanoetik te ayik ta wokol ta ora ini, pero Dios ya skoltayotik, amado hermano. Diosuk me ya skoltayat. Jna'tik ta stojol Dios te hermana Dominga, ejuk te hermana Dominga o te hermana, bi sbiil te hermana María. Hermana María te bit'il k'ux obol sba ta chamel ejuk, ay swokol sbak'etal. Hermanos, talel k'axel jna' jbatik ta stojol Dios. Amén. Hermano, pero ay euk te jwokole jich, pero k'oponbeya Dios te yane. Ay jun k'op la yalbon jna' te jalwanej yu'un Dios, te jpastortik, te Job xchi. Te s-historia o te sk'oblal te Job, ja' jun winik xchi te sk'op Dios, te mayuk mulil ta sbak'etal, mayuk la spas te bintik ma lekuk ta sit te Diose te xchi. Pero te pukuje nojpij ta stojol te Kajwaltike y ta la sk'an permiso te pukuje. La la yal: A'bon permiso yu'un ya jpikbey sbak'etal te Job, xchi la. Bi xchi te Kajwaltike: Tsaka, pika, xchi la sk'oblal. Ak'ot permiso, amado hermano. Ak'ot permiso ta stojol, la ya'be, a'bot permiso yu'un Dios te pukuj te ya spik te Job, te a'bat yu'un te Diose. Y k'alal jich k'ot, amado hermano, jajch ta wokol Job. Laj laj ta milbeyel te xchan sbajlame, laj laj ta pojbeyel spisil te sk'uhlejale, como ja' mero k'uhlej winik, laj ta tsakot laj ta chamel te yal snich'nabe o lajik ta milbeyel te yal snich'nabe. Hermanos, ma la'yuk bi jil yu'un, xchi. Y como último tal chamel ta sbak'etal ejuk te Job te xchi te sk'op te Diose. Pero ya kiltik, amado hermano, te ay laj chi'oxeb yamigotak te winik Job te xchie, k'alal laj ay ta chamel, la ya'iy stojol te yamigotak te ay ta chamel te Job, nojpijik la talel ta stojol, xchi te sk'op te Diose. Pero k'alal la jul yilik, julik ta banti ay te Job, ta bi yilel te sbak'etal te jtatik Job, amado hermano. Porque ya yal te sk'op Diose te amigoetik te talaj yula'tayik te Job, ma la jp'aluk bin lok'tayejik, kermanotak. Ta bi yilel te swokol te Job te k'alal jul talel te yamigotake. Pero, amado hermano, te jutsatik jilel a te amigoetik ta sts'el te Jobe, pero mayuk bin ya yalik. Ja' nax ya yilbeyik te swokol te yamigotake. Pero jul te k'op ta stojol te Job, amado hermano. K'alal jul te k'op yu'un Dios ta stojol te Job, la yal: K'oponbeya Dios te awamigotake, xchi la sk'oblal, amado hermano, yu'un Dios te Job. Pero teme ya jojk'obej jbajtik, hermanos, pero ¿acaso ma ja'uk te Job te ay ta wokole? Ay ta necesidad Job, ay ta wokol te Job. K'ux obol sba yu'un swokol te Job, amado hermano. Pero jalbot yu'un Dios: K'oponbeya Dios te awamigotake, xchi la sk'oblal yu'un Dios. ¿Y bin la spas te Jobe? Pero ¿bi yu'un ya jk'oponbey Dios si jo'on te ay jnecesidade, si jo'on te ayon ta wokole, te kamigotake lek ayik? Ma ba xchi te Job, amado hermano, sino que la spas te bin a te la yal te Diose. Y te sresultado, kermanotak, te k'alal laj laj yo'tan ta sk'oponel a te Diose, lekub ta chamel te Job. Amén. Ja' yu'un ya kalbat ta ora ini, teme ay mach'a kawa'iy ay ta chamel, ay ta wokol, k'oponbeya Dios, hermana, hermano. Pero ay jwokolejuk, k'oponbeya Dios. Ma me xch'ay ta awo'tan te bin k'ot ta pasel ta skuxlejal te winik Job. La sk'oponbey Dios te yamigotak, aunque ja' mero k'ux obol sba ta chamel a, pero k'alal la spas te bin la yal te Diose, lekubtesot yu'un te mismo Diose. Amén. Ja' yu'un ta ora ini, hermanos, jalbeya te mach'a jutsul ta ats'el: Dios ya ya'bat bendición, hermana. Pero pastik che, hermanos. Jalbeya te mach'a ay ta ats'ele: Dios ya ya'bat bendición. Pero ya jk'anejok te bendición, jalbeya. Aunque ya awina' ma mamalal, tatik, Dios me ya ya'bat bendición. Nantik, Dios me ya ya'bat bendición. Jalbeya te mach'a ay ta ats'ele, hermanos. Amén. Teme ya apas bendecir te yane, Dios ya spas bendecir ejuk. Pero teme ma'uke, hermanos, bueno. Pero ya kiltik bahel te sk'op Dios te bin talotik yu'un, amado hermano. Ja' nax jun como una reflexión te la jkiltikix, kermanotak. Porque jich ya yal te sk'op te Diose: cuando ayat ta necesidad, pasa bendecir te yane, y Dios yak awilbey yu'el ta akuxlejal. Te ya kiltik bahel te sk'op Dios ta sjun Éxodo capítulo 25, ya kiltik te jun versículo yu'un ta 31, jich te a'bot te Dios, a'bo la ya'be instrucción, la ya'be k'op, la ya'be mandaril te a'bat yu'un ja' te Moisés te xchie. Jich la yalbe te, jich Dios la yalbey te Moisés: Sok ya me apas skajtajib k'ajk' ta puro oro tenbil ta martillo, junax ta pasel te yok, ste'el, sbasojil, swolnich sok snich, xchi te sk'op te Diose. Ay bi a'bot spas te jalwanej yu'un Dios te Moisés te sbijile. Pero k'alal ya xbejenon bahel, kermanotak, ya kiltik ta banti ta verso 37 yu'un te mismo Éxodo 25, jich ya yal: Sok pasbeya jukeb yawil k'ajk'etik te yak atzuntiklan yu'un ya sakubtes bahel k'inal a, xchi sk'oblal te Moisés. Dios la yalbe Moisés: Pasa yawil k'ajk', xchi, y ya me atzuntiklan, xchi. Pero banti ya x'ak'ot o banti jalbot te Moisés ya yak' te candelabro te xchi te ta kaxlan k'ope o te yawil te k'ajk' te jalbot spas te Moisese. Ma ba la yal yu'un ka wich' bal ta na, ma ba yak awal yak awak' jich ta pat na, ma yak awak' ta yutil na, xchi. Ta yutil te najil pak', ta jich tiempo ja' najil pak'. Jich jalbot yu'un te Dios yak awak' ta najil pak', xchi sk'oblal. Pero ya me atzun yu'un ya xchiknaj a te k'inal te xchie. Jich te jalbot yu'un te Moisés, kermanotak. Pero k'alal ya kiltik ta ora ini, kermanotak, ma ba ayukix teme awilike, mayukix te banti pasbil te yawil k'ajk' te tzunul li' ta yutil te naje, kermanotak, porque ja' te ya yalbe te sk'oblale ja' te k'axixe. Pero amado hermano, ja' yal te sk'op Dios ta ora ini, te mach'a a te k'ajk' o te luz te ya sk'an ya xchiknaj o te lámpara te ora ini, kermanotak, ma ja'ukix te candelabro te ts'ijbajilel ta Antiguo Testamento, sino que ja' te ja'at sok te jo'onix te k'ajk' te ya sk'an te ya xtijlotik ta yolil te balumilale, amado hermano, ta yolil te yijk'al k'inale, yu'un yakuk xchiknaj ta ilel a te binti ya xchiknaj ta ilele, amado hermano. Mach'a te ay sluze, pisiltik ba ay jluztik, amado hermano, mach'a stujun luz. Gloria a Dios. Pisiltik, a la jkuy ma jtukel ayonix. Pisiltik ay jluztik, amado hermano, y bi ya jpastik k'alal ya xbajt te kala luztike. Ma xkiltik k'inal, aunque mero yak ana'ix te anaje, mero ya k'ajyamatix ta bejela, pero siempre ya jk'ojchinkok xchi te jo'onkotike. Ma jna' bin ya te awalik, de repente yak ak'oj te awakanike. Jich te jo'one, ma jna' bejel ta ijk'al k'inal. Ya teme bejenon ta ijk'al k'inal, teme mayuk jluze, híjole, seguro ya jmaj te kakane, o seguro ya xyajlon, amado hermano. Pero te ya yal te sk'op te Diose, k'ajk' te ya yak' chiknajuk te k'inale, te xchie. Jich la ya sk'an ya x-aynotik li' ta balumilal te jo'otik jk'oblaltik te lamparajotikixe, kermanotak. Ja' yu'un ya kiltik bahel sk'op Dios ta ora ini, te título te la jka'beytik ta ora ini, ja' ta yal: Ma xatub te alámpara, te xchie. Ma me xawak' tujp'uk te alámparae, amado hermano. Teme ja'atix, teme jo'onix te lámparaotikix te kermanotak, ma ja'ukix te jalbot te Moisés: pásame te candelabro, te xchie, te yak apas wakeb stut yech ta jejch y wakeb yech ta yan jejch, y ya me atsuntiklanbe sk'ajk'al, xchi sk'oblal. Ma ja'ukix ta ora ini, ja'atix te luzate, ja'atix te lámparajate. Pero ta yalbotik te invitación ta ora ini, ma me xkak'tik tup'uk te jlámparatike, kermanotak. Ya kiltik bahel ta banti sjun Lucas capítulo 11, 33 k'alal ta 35, jich ya yal te sk'op te Diose: Mayuk mach'a ya snak' te tsunbil k'ajk' o ya snuj ta moch, ya skajan ta skajtajib, skuenta yu'un ya yilik k'inal a te mach'atik ya x-ochik talel, te xchie. Ja' yu'un la jkaltik k'alal ya xbajt te jluztike, hermanos, ora ya xba jlejtik te ala ch'in be la ya jtsuntik, ya jkajantik ta baj mesa o ta banti baj te', yu'un ya xchiknaj a te k'inale. Jich ma ba yak ak'ojchinix a te awakane, ma ba yak alajinix a te awakane, ma ba ya xt'uxajat o ya xyajlat, como chikanix te k'inale, kermanotak. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose: mayuk mach'a ya snak' stsunbil k'ajk', te xchie. Te ya jtsun te jk'ajk'tike yu'un ya kiltik a te k'inale. Te ya jtsuntik te k'ajk'e yu'un ya jk'ixnatik a te bin k'ixnayel ya sk'ane, amado hermano. Ma yu'unuk yak atsun y yak anuj, xchi te sk'op te Dios. Ya skajan ta skajtajib, skuenta yu'un ya yilik k'inal a te mach'atik ya x-ochik tal. Te ay xchi: Te asit ja' tsunbil k'ajk' yu'un te abak'etal, te xchi. Te awal asit ya'beyejat te Diose, ya yal te sk'op te Diose, ja' la jich k'ojem te bit'il te k'ajk' te ja' alámpara te asite. Ja' yu'un teme tub te atut lámparae, ma xchiknaj te k'inale, ma xkiltikix te k'inale. Ja' yu'un ya me sk'an ya jk'uxultaytik te kala lámparatike, te kala sitike, kermanotak. Pero ma ja'uk sk'oblal ya kalbetik, ja' nax ya sk'an como recomendación, ya sk'an ya jk'uxultaytik te kala sitik, como teme laje, hermano, ban xa me k'an atajbe sjelol te awal alámpara te cheb ya'beyejat te Kajwaltike. Pero como ma ja'uk ta skuenta, ya ja' te bin ya jnoptik a ta skuenta espiritual, ya xk'axotik bahel a. Te asit ja' tsunbil k'ajk' yu'un te abak'etal. Teme lek te asite, spisil abak'etal nojel ta sakal k'inal, xchi. Yan teme ma lekuk te asite, spisil abak'etal ay ta yijk'al k'inal, xchi. Tsaj ta ya me abahik jiche, ma me sutp'ij ta yijk'al k'inal te sakal k'inale, xchi te invitacione, kermanotak. Te Dios nok'o yalbebelotik ta ora ini: Tsaj ta ya me abahik jiche, xchi. Ma me sutp'ij ta yijk'al k'inal te sakal k'inale. K'alal bin ora talat ta stojol Dios, k'alal bin ora la jch'uhuntik te Kajwaltike, k'alal bin ora la jkaltik ya kik'at ta ko'tan Kajwal, ochan najinan ta ko'tan ya Kajwalinat, te xchi k'alal xchihotike, amado hermano. Tey ora atsuj te awal ak'ajk'e. Tey ora ja'at jich jilatix te bin ut'il lámparajatixe, kermanotak. Pero te sk'op Dios yak yalbel: Tsaj ta ya me abahik jiche, xchi. Teme tsunulix te awal alámparae, ma me xawak' jiche te ya xtup'e, xchi te sk'op te Diose. Ma jna' teme ya xchiknaje, kermanotak, te bin a te ya jalbeltik ta ora ini. Ma me xawak' xtub te alamparae. La awik'ix ta awo'tan, la jkik'ix ta ko'tan te Cristoe, amado hermano. Ma me xawak' te ya xtub'ixe. Amén. Ya xkiltik bahel ta ora nax ta banti schebal sjun Timoteo capítulo 1 verso 6, jich ya yal te apóstol Pablo, jtul apóstol abat yu'un Dios, yak snojptesbel, yak sp'ijubtesbel, yak stsitsbel te kerem Timoteoe, kermanotak, jich la yalbel. Ja' yu'un ya kalbat te ya me awak' ti'iluk xan te majtanil yu'un Dios te awich'oj ta skuenta te la jkajanbat jk'ab ta atojol te xchi sk'oblal te Timoteoe. Entonces bin ora ti'il te aluse, k'alal la awik' te Cristo ta awo'tane. Por cierto, hermanos, ya kal xan jun vuelta porque ja' deber ku'un ejuk, porque jich te instrucción. Jpisiltik ba lok'emix ta kejtik te ya jch'uunat Kajwal te xchijotike. Ya kik'at ta ko'tan Kajwal te xchijotike. Jpisiltik ba kalojtikix. Jpisiltik, amado hermano. Jak'aik che, hermanos, bin me la apasik. Aleluya, gloria a Dios. Jpisiltik ba kik'otikix ta ko'tantik te Kajwaltike, amado hermano. Te jo'one, amado hermano, ya kalbe xawa'iyik jun k'op. Desde k'alal tuton to a ya xbojon ta templo. Melel te jme' jtate, wokol yal Dios, le ayik ta stojol te Kajwaltik. Ya yik'onik bahel ta templo, ya xbojon tey muk'ubon a. K'alal bin ora muk'onix a, jowiyon ta be. La jpas te bin la sk'an yo'tan te jbak'etale. Te bin mulantik sba yu'un te bak'etale la jpas. Pero te abi ta skaj te wokol te jul ta jtojole, sujton talel ta ye'tal yok te jtatik Diose. Pero k'alal jul te cobertura yu'un te kich'ojtik ta ora ini, amado hermano, por cierto, te servidores, ma me xch'ay ta awo'tanik, ja' me ix te sábado te bin kalojtike, amado hermano. Por cierto, hermanos, este sábado es lo que ya platicamos con los servidores, no se les vaya a olvidar que tenemos una actividad servidores este sábado. Amén. Para los que no se han acercado, háganlo, porque ya es esta semana. Iniciamos como 2 meses anunciando y sí necesitamos que se acerquen a más tardar hoy, hermanos. De verdad, seamos obedientes. Como les invitaba, si no pudieras estar en esa actividad, también por respeto, también acérquese y diga: "No puedo, hermano, por algunas cuestiones". Amén. Pero hagámoslo saber para que no estemos ahí. ¿Será que va a venir? ¿Será que no va a venir? Entonces, para que estemos sabedores, hermanos, es entendible que a veces no se puede, pero también es de valientes o de responsable el decir: "No puedo", hermanos. Amén. Entonces, ya yal te, la jul te jcoberturatike, amado hermano. Ahí estábamos. La sjojk'obon te jpastor, bueno, ma la sjojk'obon directamente. Ay jtul ach'ix te ay swokol ta chamel. Y la te ayon a la yal te jpastortike. Y ja' te ach'ixe snich'an jtul hermano te bayalix ja'bil sch'uunej te Diose. Entonces te enseñanza te ak'o ta en ese momento, kermanotak, la ya'bon pensar yu'un. Jojk'obot te jtul hermanae, awik'obalix Cristo ta awo'tan. Y jo'on la kal, pero si snich'an jtul hermano, bin ut'il ma yik'oj Cristo ta yo'tan te ach'ixe, si ja' snich'an te jtul hermano te bayalix ja'bil te ay ta stojol Diose, xchion ta ko'tan, xchion me te jo'one, amado hermano. Pero te bin a te respuesta ak'o ta mismo momento te la yale. Ya kak' jun pregunta más abierta, xchi sk'oblal. Awalojbalix ta awe te yak awik' ta awo'tan te Cristoe. Y ma la sjak' te hermana ach'ixe. Y te jo'one, amado hermano, och jduda ejuk. K'alal laj te oración yu'un ta stojol te hermana ach'ixe, la jojk'obey te jtatik pastore. Bin ut'il ay a te waye, pastor, la jun. Es que ya yal te sk'op Diose, xchi, es necesario te yak awal ta awe te yak awik' ta awo'tan te Cristoe. Te ja'at ya xlok' ta awe, te xchie. Te ma ja'uk te bin ut'il te la yik'at talel te atate, te anane, te ame'e. Te ja'at te ya xja'at nix yak awalix de manera voluntaria, ya kik'at ta ko'tan Kajwal, te xchiate. Como teme ma ba awaloje, ma ba ochemat ta alnich'anil yu'un te Diose, te xchi. Pero pastor, xcho, si ya xbohonix ta templo, Hasta ya ka'iyix te k'ayoje yak, pero ma ba awaloj ta we, así es que ma ba ochemat ta alnich'anil. Santo Dios, che. Ja' yu'un teme ay to mach'a ma ba lok'em ta ye, amado hermano, te la yal ta jamal sok yo'tan, ya kik'at ta ko'tan Kajwaltik xchi, pasajik me, amado hermano. Jpastik me, kermanotak, ma me ja'uk chapasik confundir, es que te jo'one ayinon ta stojol Dios, melel te la ya'bon kil a te jme' jtate, wokoyal Dios. Pero ya to sk'an yak apas te ja'ate, apas confesar ta awe te ja'ix a Dios te Diose. Como teme ma'uke ay to me xak'an. Para los jóvenes, amado hermano. Hace unos añitos atrás, voy a hablar en español para que quedemos claros. Surgió una duda en una administración, bueno, fuimos a orar por una hermana que estaba enfermita, pasando momentos, y el pastor hizo una pregunta a la hermana. Y esa pregunta que le hizo a la hermana me provocó también a mí una duda, y terminando la oración y le hice una pregunta a mi pastor: "¿Y cómo está eso, pastor?", le digo yo, porque no le había entendido. ¿Cuántas veces he leído ese texto que era necesario que confieses con tu boca que es tu Señor y Salvador? Pero no me lo había aplicado para mí. Entonces, en esa pregunta le digo a mi pastor: "¿Cómo está?". "Es que mira", me dijo, "llevas años en la iglesia, pero si no has confesado con tu boca que Él es tu Señor y Salvador, aún no has pasado a ser hijo de Dios". Santo Dios, che. En ese momento, kermanotak, la yak'on pensar. La ya'bon mel-o'tan. Tanto tiempo ayonix talel ta stojol te Diose. Según nok'olix jpasebey ya'tel te Diose, según yo ya servía al Señor. Pero servía yo por gusto, porque pues no lo había yo reconocido como mi Señor. Entonces, hermanos, a ustedes los jóvenes, si aún no lo han hecho, si no han confesado con su boca que, hermanos, que lo van a recibir como su Señor y Salvador, hermanos, hagámoslo pronto. Hagámoslo pronto. Pero, hermano, es que mi papá desde cuando era yo pequeño me llevaba a la iglesia. Así nací yo. Así era yo. Yo nací ahí, amado hermano, por la gracia del Señor. Pero la enseñanza me dejó bien despejada la mente, que es necesario que yo mismo, que no a través de mis papás, que no a través de mi papá ni mi mamá es que voy a ser cristiano, sino que yo mismo tenía que confesarlo. Así es que si alguien más no lo ha hecho, hagámoslo, hermanos. Pasajik me, kermanotak, antes de que sea tarde. Porque teme ma'uke, aunque mero k'ayojinat, aunque mero t'ujbil ya xk'ayojinat, teme ma ba ajamoj awe yak apas recibir te Cristo ta awo'tane, tojol nax me. Jpastik, kermanotak, y Dios skoltayotik. Ja' yu'un te apóstol Pablo la yalbe te kerem Timoteo, ja' yu'un ya kalbat, kerem Timoteo. Ya me awak' tiluk xan te majtanil yu'un Dios te awich'oj ta skuenta te la jkajanbat jk'ab ta atojol. Hay responsabilidad awu'un como iglesia, hay responsabilidad ku'un como iglesia, amado hermano. Ja' te ya kak'tik tiluk te luse, te ya kak'tik chiknajuk ta ilel te k'inale, kermanotak. Te manchuk jichuk to jkuxlejaltik te bin ut'il skuxlejal te mach'a ay to ta yijk'al k'inale, amado hermano. Porque lo fácil, amado hermano, te ya x-ochotik bahel a te ta yijk'al k'inale, te mulantik sba ta pasele, kermanotak. Pero ma me xch'ay ta awo'tan te ja'at awik'ojix Cristo ta awo'tan, ta akuxlejal, te ayix lámpara, te ja'at ya sk'an ya xkuxinatix jich te bin ut'il te lámpara. Te sakal k'inale, kermanotak, manchuk ja'uk ya xtal ta jtojoltik te yijk'al k'inale, amado hermano. Te apóstol yu'un la yil te kerem Timoteo, te sdiscípulo, te smol ta a'tel, te hermanos, ilawil, ma jna' bit'il ya jpas a trasladar, hermanos. Jun apóstol, siervo del Señor. Ay la kerem, ay kerem Timoteo sbijil. La sjokin ta behel te apóstole. La st'un ta behel te apóstole. Nojptesot yu'un apóstol te Timoteo, amado hermano. Y ja'at papá, mamá, ya kabat una pregunta: ¿Ma bal yakuk ak'an te jichuk ya xlok' jtuluk te awal anich'nab, te akerem o te awach'ix, te ya st'un ta a'tel te jalwanej yu'un te Diose, te ja' ya xnojptesot yu'un te jalwanej yu'un te Dios, jich te bit'il nojptesot te Timoteo Yu'un wan te kerem Timoteo, ilot wan te ay ya xchejbaj yo'tan, ay ya smel yo'tan, ay to ya spas te bintik ma lekuk ta pasele. Ja' yu'un jalbot yu'un te apóstol Pablo, ya kalbat te ya me awak' tiluk xan te majtanil yu'un Dios te awich'oj ta skuenta te la jkajanbat jk'ab ta atojole. Yich'ojix a te bendición, amado hermano. Pero yak ta jalbel ya kalbat te ya me awak' tiluk xan. Te ya yal te tiluk xan, repente yu'un tup te sk'ajk' te Timoteoe. A jich ya xk'ot ta ko'tan te jo'one, amado hermano. Repente te apóstole la yilbeyix skuxlejal te kerem Timoteo. Tup wanix te slámpara te Timoteo. Ja' yu'un jalbot ya me sk'an xchi, yak awak' xan tiluk. Chi teme ya jle ta kaxlan k'op, amado hermano, yu'un pajal ya jtajtik a te bendición ta schebal sjun Timoteo. Gloria a Dios, ¿quién vive? Su nombre. 1:6. K'ux te k'ajk'al, hermanos, pero bueno, Dios koltayotik. Ta schebal sjun Timoteo. Por esta razón, apóstol Pablo diciéndole al joven Timoteo, su discípulo: "Te recuerdo que avives el fuego del don de Dios que hay en ti por la imposición de mis manos". ¿Qué le estaban diciendo a Timoteo? ¿Qué vio el apóstol en Timoteo, en el joven Timoteo? Que se le estaba medio queriéndole apagar su fuego, su lámpara. Ja' yu'un jalbot ya me sk'an xan xchi. Te yak acha'tijtes, ya me sk'an te yak awak' xan tiluk te k'ajk' te kulemix ta atojole xchi. Invitación yu'un Dios ta jtojoltik, kermanotak. Ja'at me lusat, lámparaat me, k'ajk'ot, k'ajk', k'ajk' la jk'ojemotik ta stojol te bajlumilale, amado hermano. Ja' yu'un jojk'obeya jba awa'iy, bin ut'il ay te ach'in lámparae. Bin ut'il ay te ak'ajk'e, tijlen bal o ya bal xtut medio ya xk'an ya xtup'ix. Ya bal xk'an ya xtut, ma jna' bit'il awalik ta tseltal te ja'exe. Pero te jo'one ya xtut muts'mon xanix, ya sk'an ya xtup'ix te jk'ajk'e. Teme ay jichotike, amado hermano, k'ambetik Dios te yakuk xcha'tijl xan skoltayotik ta stijltesel te k'ajk' te ya'beyejotikixe. Ya kiltik ta banti sjun San Mateo capítulo 25 verso 6, jich ya yal: Ta olil ajk'abal ay chiknaj aw, xchi. Tal me jich te mach'a ya xnujpun, la me tajajik bael, xchi ta aw la ya'iyik. Awa'iy, amado hermano, bin ya xtuun a te k'ajk' te ya sk'an te tijlem te awu'un ta akuxlejale, amado hermano. Bin ya xtuun a, bin stuk te k'ajk' o te alámpara te ya sk'an te encendido ya x'ayine, amado hermano. Porque ta stojol ja' te vírgenetik o te ch'ul a'batetik, jich kaltik, kermanotak, li' ta yal ta verso 6: Ta olil ajk'abal, xchi. Ay la mach'a awun, chilaj te ta awe, tal me jich te mach'a ya xnujpun, te xchije. La me tajajik bael, xchijik ta aw, xchi te sk'op te Diose. La me tajajik bael, xchijik ta aw. Pero te ay ta yan versículo ya yale: Tal me jich te mach'a nujpunixe, xchi. Tal me jich te winik te nujpunemixe, xchi te ta yalel te sk'op te Diose, amado hermano. Pero te bin sk'oblal ja' li' ay laj te vírgenetik, kermanotak, te yakik laj ta smajliyel te lekolil te ya xtal te ya xnujpun, te xchije. Pero ya yal te sk'op te Diose, och la swayelik te vírgenetike, kermanotak. Och la swayelik. Ma ba ju' yu'unik smajliyel te mach'a te lekolil te yak ta talel ta be. Ma ba ju' yu'unik xchajpanbe sbajik, amado hermano. Porque k'alal ya kiltik bael te che'oxo xan te versículo, ya yal te sk'op te Dios, ya kil ta ora nax, jich ya yal: Te mach'atik mayuk sp'ijilik la yalbeyik te mach'atik ay sp'ijilik: A'botkotik jtebuk aceite awu'unik, como tup'elix te jk'ajkotik, xchijik, kermanotak. Pero k'alal bin ora la yalik ja' te vírgenetike, kermanotak, te k'alal la ya'iyik ta aw, tal me jich, te xchije, ma ba ju' yu'unik abajt sta sba sok te lekolile. Bi yu'un? Como mayukix te sk'ajk'ike. Y bi yu'un te mayuk te sk'ajk'ike? Como ja' la jlaj te saceitejike, kermanotak. Ja' yu'un bayel sk'oblal, amado hermano, te yak apas aba jun examen ta ora ini, o te ajojk'obey aba, o te ya jojk'obey jbajtik ta tuhlutuhl, bin ut'il ay te kal ak'ajk'tike. Tijlen bal, amado hermano. Mero sak bal te k'inal yu'un te k'ajk' te ya'beyejatix te Kajwaltike, o ja' bal te mero stut teb xanix te ya xtil yu'un yakix ta lajel te ach'in aceiteje, kermanotak. Porque k'alal tal te lekolile, te jo'tuj la yal te sk'oblal te sk'op Diose. Och la sk'ame, a'bonik jtebuk'ejuk te aceiteje, melel ma ba ya xtup'ix te jk'ajk'e, xchi la. A'bo jxujt'uk te aceiteje, melel ya xtup'ix te jk'ajk'e, xchiik la. Ta smajanel, ta sk'anel te aceite ta yorajil, kermanotak. Pero ma ba a'botikix, como mayukix stiempoil, amado hermano. Ja' yu'un te ta ora ini te ay to te tiempoe, kermanotak. Pásame checar, pásame analizar te ach'in lámpara, te aceite, kermanotak. ¿Ay to bal bayel o ma ba ayukix bayel? Teme mayukix bayel te j-aceitetike, kermanotak, ja' me señail te nopol ya xtub te jk'ajtike. Pero stiempoil to ayotik mientras Cristo ma ba talem, amado hermano, te ya jk'ambetik xan te Kajwaltik ya snojesbotik te ya'lel te j-aceitetik o te yawil te j-aceitetike, amado hermano. Yu'un ma ba ya xtub a te ak'ajk'e. Amén. K'alal yu'un ya xtal te Cristoe, nojeluk a o buen tilemuk a te ak'ajk' te ya'bejatix te Cristo. Jich te bit'il jalbot te Timoteo yu'un te apóstol Pablo, ya me sk'an te ya xcha'tijl xanex te xchi sk'oblale, amado hermano. Ya kilbel te ajk'abeye, amado hermano, jutsulon ta ojli ajk'abal yak'on ta ch'in jowi k'op te a. Ya kil bin a te aceite te bin ut'il ya xtijl te k'ajk'e. Te Moisés ta Antiguo Testamento jalbot yu'un yak apas te candelabro te xchie, seis brazos, perdón, tres brazos a la derecha y tres a la izquierda te xchie. Y ya me awa'be te xch'in copaile, yak awa'be aceite de oliva. Y siempre ya me sk'an nojel te aceite de oliva, xchi. Y ya me awa'be sk'ajk'al, pero ma me sk'an te ya xtub junuk vuelta o jts'ijnuk te k'ajk'e, xchi sk'oblal te Moisés, amado hermano. Pero te ya kiltik ta ora ini te ta banti vírgenes te sjalbot sk'oblal yu'un te kilbeltik te versículo, amado hermano. Laj s-aceitejik te xchie. ¿Bin ya sk'an ya yal te laj te aceiteje? Bayel vuelta, amado hermano, bueno, te kiltik te skuxlejal te Timoteo yu'un te apóstol, la jkajanbat ta jk'ab ta atojol, xchi sk'oblal. Por la imposición de mano, amado hermano, ya jpastik recibir te ch'ul espíritu yu'un te Diose. Porque bayel ta chaj bin ut'il ya xu' ya jtajtik te bendición, amado hermano. Pero ay te ta banti apóstol Pablo la yalbe te Timoteo, la jkajanbat ta jk'ab ta atojol, xchi sk'oblal. Pero ya kiltik te vírgenes se les estaba acabando su aceite. Y bin a sk'an ya yal te waye, ja' te bit'il te ch'ul espíritu, kermanotak, te la ya'botikix te Kajwaltike. Ya me sk'an te ya jkanantaytike. Ya me sk'an te ya kiltik te manchuk ya xtub, amado hermano, manchuk ya xlaj te aceite ku'untike, kermanotak. Porque ja' yal te sk'op te Diose: Velad y orad, te xchie. Wik'a asit. Pero ma ja'uk te ma ba ya xwayatixe. Ma ja'uk te jutsulat ya xk'ax sjunal te ajk'abal, sino ja' te ya sk'an, kermanotak, te ya kilulantik te kala k'ajk'tike. Teme yak ta kojel te stut k'ajk'ale, k'ambeya me koltayel ta ora te Dios, ay bin ut'il ya xta xan bayel te aceite, yakuk xchiknaj ta lek te ak'ajk'e, kermanotak. Ja' yal te ta banti 1 Juan capítulo 5 verso 35. Ya kiltik bin k'oht ta pasel li', amado hermano. Bin ut'il ya xu' ya xtub te ak'ajk' te ya'bejatix te Kajwaltike, te awich'ojixe, amado hermano. Porque un chan vuelta ya kalbat, cuando recibiste a Cristo, recibiste tu lámpara. Pasas a ser lámpara, te xchie. Pero Timoteo jalbot: Ila me te ma xtub te alámparae, xchi. Ya kiltik te skuxlejal te Juan apóstol, bueno, te siervo yu'un te Diose. Te Juan ja' k'ajk' te jtijl sok te la sakubtes k'inal, te xchie. Siervo yu'un Dios Juan sbijil, ja' k'ajk' te tijl sok te la sakubtes k'inal, te xchie. Sok la ak'anik te che'oxeb k'ajk'al te tse'el awo'tanik ya x'ayinex ta sakal k'inal yu'un, te xchie. Te ja'bat yu'un Dios te Juan, kermanotak, te ja' te tal yal, te tal schajpanbey, te ayal ta kaxlan k'op, te tal schajpanbey te be yu'un te Kajwaltike, kermanotak. Ja' te tal spas anunciar te ya me xtalix te Kajwaltik, te xchie. Te jo'one, ja' nax ya ka'beyex awich'ik ja' ta sok ja', xchi. Pero te mach'a ya xtal te patil yak ta talel ta jtojole, te xchie, te jo'one ma xju' ku'un ni siquiera ya jtilbe te sk'ab te stepe o te ya jlok'esbe te zapatoe, te xchie. Ja' me ya ya'beyex te ch'ul espíritue, te xchie. Ya me ya'beyex awich'ik te k'ajk', xchi ta yalel te Juane. Bayel bintik, bin ut'il la yiltiklanbe yu'el Dios te Juan, kermanotak. Te Juan ma ba kuxin ta jun lugar jich te bit'il kuxajimotik ta ora in te buen t'ujbil te awal anaje. Ya yal te shistoria te Juane ja' la najin ta jochol takin k'inal. La la sk'u'in te snujkulel te chambajlame, ja' la la swe' te ala cha'be, la la swe' te ala tut chil chil, ma jna' teme chak awalike, kermanotak. Ja' la jich la swe' abi. Pero k'alal bin ora ya la sk'opoj o ya yal te sk'op te Diose: Bayelaj ta tuhl ants winiketik ya xbujts'naj k'inal la ya'iy. Bayelaj ta tuhl ants winiketik ya xlekubik ta chamel. Ya xlok' bahel chopol espírituetik ta stojol como lom t'ujbil te bin a te ya xlok' ta yej te Juane, como ay k'ajk', ya yal te sk'op Diose, ja' jun k'ajk' te xchihe. Tanto así, kermanotak, te ya la xbajt te ants winike, ya la xbajtik ta jochol takin k'inal ta slehel te Juane. Como k'ajk', amado hermano, como tijlem, ya xtijl ya'iyel o t'ujbil ta a'iyel te sk'op Dios ya yal te Juane. Pero te ya kiltik xan bahel te historia, amado hermano, te Juane och ta chukujibal, och ta cárcel te Juane. Pero bayel vuelta ka'yejtikix sk'oblal, amado hermano, bi yu'un te och ta chukel te Juane, bi yu'un te la sta yorail te tsakot te Juan, otsesot ta cárcele, amado hermano. Yu'un tub te sk'ajk'e. Tub te sk'ajk' te Juane. Ja' te j'a'bat yu'un Dios te buen t'ujbil te ayal te sk'op te Diose, te buen mulantik sba te ayal te sk'op te Diose, te bayel ta tuhl ants winiketik la sujtes yo'tan te k'alal la yal te sk'op te Diose. La sta yorail tub sk'ajk'. Pero teme ya kiltik xan bin ut'il te tub te k'ajk' yu'un te Juan, a te ayal te bin ut'il jun k'ajk'al bajt spas jun a'telil, lek ya'iyel te a'tel te la spase, pero ma ja'uk tikunbil talel yu'un ta spasel. Porque te bin tikunbil talel yu'un ta spasel, ja' te tal schajpanbey te be yu'un banti ya xbehen te Kajwaltike. Pero ja'uk a me ine te Juane la yotses sba ta spasel yan a'telil te bajt ta banti ta stojol te Herodes te xchihe. Ja' te bajt yalbey te muk'ul ajwalil: Ma lekuk te yak awik'bey awinam, ma lekuk te yak awinaminbey yijnam te awijts'ine o te abankile, xchi sk'oblal. Ma lekuk ta sit Dios, xchi te Juane. Lek bal o ma lekuk te bin la yale? Lek. Pero ja' nax te bit'il ma ja'uk tikunbil talel ta spasel te wa'iye. Ja' tey a te tub te k'ajk' ta skuxlejal te Juane. Ja' te ya ka'iybetik te sk'oblale, kermanotak, ja' te la sta yorail xot'bot te snuk'e. Pero ja' jun a'bat yu'un Dios, jich a'bat yu'un Dios. Pero la spas te bintik ma ja'uk tikunot talel yu'un spasel te yu'un te Diose. Tey a te tub te k'ajk' yu'une. Ja' yu'un che, kermanotak, ta ora in ya jpastik reflexionar. Te k'ajk' la ya'bat te Diose, jna'tik me stuun tayel, jna'tik me stuuntesel, jna'tik me yich'el ta cuenta, amado hermano. Te bin awa'tel la ya'batix te Kajwaltike, pasa me ta lek. Ma me ja'uk xbajt awo'tan nopel spasel o spasel yan a'telil te ma ja'uk ya'beyejat te Diose. Porque teme bajt apas tey a, na'a me te ya xtub tey a ta ak'ajk' jich te bit'il tub sk'ajk' te Juane, kermanotak. Teme ja' la ya'batix instrucción te Kajwaltike, ja'at awu'un te yalel sk'op Diose, pasa ta lek, chajpana aba ta lek. Kanantaya te k'ajk' te ya'beyejatix te Dios yu'un yak achol te sk'op te Diose. Teme ja'at la ya'batix te Kajwaltik yu'un ya xk'ayojinat y ya stuunbat ta kuxlejal te Kajwaltike, kanantaya te k'ajk' la ya'bat te Kajwaltike. Ma me x-ochat ta spasel yan a'telil, porque ma me ba ya lekuk ya xk'oht, amado hermano. Tsajtay me jbajtik te xchihe. Te Juan tub sk'ajk' por hacer una actividad que no le correspondía hacer. Se le apagó su lámpara por meterse en la vida de Herodes, amado hermano. El deber de Juan era anunciar el evangelio, preparar el camino del Señor. Eso era su misión. Pero se metió a querer evangelizar a uno de los gobernantes y le costó la cabeza. Se le apagó su lámpara, kermanotak. Ja' yu'un che, amado hermano, a lo que el Señor le haya puesto. Bin a te amajtan yu'un te Dios te ya'beyejat ta ora ini. Bin a, k'ambeytik, amado hermano, bin a jmajtan awa'beyejon, Kajwal. Manchuk me ya jpas te bintik ma ja'uk awu'une, Kajwal, o te ma ja'uk talemon yu'une, hermanos. Te jtul hermano k'alal la sta te jun accidente, laj la yal: Aún hay propósito en mi vida, te xchihen, ma ba ya xlajon, xchi laj. Porque ay to te propósito, ay te bintik ma ju'em ku'un spasel te ya'beyejon te Diose, xchi laj. Ma ba laj, hermano, tut teb laj te ya la yakane yok, cho' te ya la oke, pero ja' nax abi, pero te yantike chamik. Pero hermanos, te ja'ate, Ana'oj balix bin a te amisión, bin a te awa'tel te ya'beyejatix te Kajwaltike, kermanotak. Teme ma to jna'ojtike, jk'ambeytik te Diose: Kajwal, bin ya xtuunon awu'un a? ¿Cuál es mi misión, Señor? Bin a te jmisión awu'une, hermanos? Jun ejemplo. Te li' ay te ingeniero yu'un te sonido. Aunque uno le quiera entrar a eso, pero si no es para nosotros, hermano, no le vamos a atinar. Jichotik ta jpisiltik, amado hermano. Pero para el que es de él, lo hace bonito, lo hace escuchar bonito, kermanotak. Porque es de él. Jich te jalbot yu'un te Timoteo, yu'un te apóstol Pablo, ya yal te Timoteo: Ja'at kerem. Porque te Pablo es yilbeyej skuxlejal te kereme, sna'oj bin ya'tel te kereme. Ay uche, amado hermano, Dios es bueno. Muchas veces ay te bendición te ya'beyejatix te Diose, o te don o te talento bit'il xkaltik ya'beyejotik te Diose, amado hermano. Necesita activarse tal vez primeramente. Que nos acompañe alguien siempre. Como el apóstol Pablo acompañó a Timoteo. Pero teme ma ja'uk awu'une, ma me x-och awal ats'ak'al acable, ma teme axlajat ta luz a, porque ma awu'unuk. Ma me x-ochat ta spasel te bin ma ja'uk ya'beyejat apas te Diose, porque teme ya xtup'at te ak'ajk'e. Otra de las formas de cómo se apaga tu lámpara, ja' te ya sutbejat ta tibio te xchie. Te ma ba k'ixin ni ma ba sik, ja' te tut sam k'ixin ta jalele. Tub sk'ajk' abi, kermanotak. Te yan skuentail te bin ut'il ya xju' ya xtub te jlámparatike, kermanotak, ja' te ya kik' kijkitatik yich'el ta muk' te Diose. Una de las formas bit'il ya xtub te jlámparatike, ja' teme la jkijkitatik yich'el ta muk' te Diose. Ja' yu'un, amado hermano, bajt te jtiempotike, ja' yu'un ma ba la jcholix te chi' oxeb versículo. Ya jpasat ta invitar ta ora ini, ya jtejk'an jbatik, kermanotak. Jk'ambetik te Diose, yauk spasotik revelar, amado hermano, cómo está el fuego que Dios ha puesto en nosotros. ¿Cómo está nuestra lámpara, hermanos? ¿Ay to bal ya'lel? ¿Ay to bal s-aceitejul? ¿O yak bal ta lajel te j-aceitetike, kermanotak? Teme yak ta lajel j-aceitetike, jk'ambeytik te kuxul Dios te yauk snojesbotik te yawil te j-aceitetike. Yu'un me jich ma ba ya xtub a te jlámparatike, amado hermano. Yu'un k'alal ya xtal te Cristo, amado hermano, ma me ba ya xlok'at ta a'boj xujt'uk te aceite, ma me ba xchijat a, sino que nojel me yawil te ak'ajk'. Sok yakat me ta smajliyel jiche te Kajwaltik te yak ta talele. Ja' yu'un, amado hermano, póngase sobre sus pies, vamos a clamarle a nuestro Dios que nos dé la revelación, amado hermano. ¿Cómo está nuestra lámpara? ¿Estará rebosando de aceite esa lamparita, amado hermano? ¿O ya está a punto de apagarse el fuego? Pero bendito sea el Señor, kermanotak, que el tiempo nos está dando yu'un ya jnojestik o ya jk'ambeytik te mismo Dios. Ya snojesbotik te jch'in kopatik yu'un manchuk ya xlaj te aceitetike, kermanotak. Teme ay mayukix sbujts' awo'tan ta slejel te sk'op te Diose, k'ambeya xan sbujts' ko'tantik te, k'ambetik sbujts' ko'tantik te Diose. Teme ay xanix ya xtalat ta spasel servir por compromiso, yak ta kojel te aceite, amado hermano. Teme ay xanix ya xtalat, xanix bon, porque teme de repente ya xtal te hermanoetik xa yilon bi yu'un te ma bon ta temploe, yak me ta kojel te aceite. Y ma me jaluk xan sk'an ya xtub te ak'ajk'e. Te bin ya jpastik ta ora ini ja' te ya jk'ambetik Dios, koltayawon Kajwal. K'opontik Dios, oremos. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtajtik ta jalel ach'ulbijil. Yu'un ya jk'ambat kuxul Dios te yak akoltayonkotik sok te pueblo, kuxul Dios. Te yak akoltayonkotik Kajwal. Na'botik yo'bolil jbajkotik sok ja' pueblo ini Kajwal. Na'botik yo'bolil jbajkotik sok te kermanotak te li' lamal ta ye'tal awok ta ora ini. Awiloj, ana'oj atukel bin yilel te jch'in lámparakotik, kuxul Dios. Ay to bal te aceiteje o yak balix ta lajel. Bin yilel te k'ajk' ta jtojolkotike o yak balix ta tup'el Kajwal. Pero teme ay ta lajel te aceiteje, ya jk'ambatkotik ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Te yakuk anojesbon xankotik te yawile te aceitekotik Kajwal. Teme ay, Kajwal Jesús, teme yak ta tup'el te kal ak'ajk'otike, kuxul Dios, koltayamawonkotik, Tat, yu'un manchuk ya xtup te k'ajk' te ay ta jkuxlejalkotike, Kajwal. Pero Kajwal, koltayawonkotik ta sna'el, ta sna'el bin jtukotik o bin función, bin misión o propósito te li' ayonkotik ta sba te balumilale, Kajwal. Yu'un sokuk sbujts' ko'tankotik ya jpasbatkotik a te awa'tele. Yu'un sokuk sbujts' ko'tankotik ya jpasbatkotik a te binti lek awo'tan yu'une, kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atojol iche, Padre amado. Ak'botkotik una revelación, papito lindo, bin ya xtuunonkotik awu'un a te li' ayonkotik ta ye'tal awoke, Kajwal. Teme ja' ku'unkotik te yalel ach'ul k'ope, teme ja' ku'unkotik te ya jk'ayojtabatkotik te ach'ul bijile, teme ja' ku'unkotik te sk'oponelate, Kajwal, te oración, teme ja' ku'unkotik te sk'uxultayel te pobrejetike, Kajwal, a'bo jna'bekotik skuentahil, Kajwal. Yu'un sokuk sbujts' ko'tankotik ya jpasbatkotik bahel a, ja' jun súplica ya jk'ambatkotik, kuxul Dios. Ta skuenta sbijil Kajwal Jesús ya jpas bendecir te skuxlejal te winik, te ingeniero, Kajwal, te hermano te li' ay ta ye'tal awok ejuke, Kajwal. Ak'abe abendición ta stojol te ingeniero yu'un te sonidoe, Kajwal. K'uxultaybeya te skuxlejale, Kajwal. Kanantaybeya te yutil snaje, te yiname, teme ay yal snich'nab o te sme' state, kanantaybon, kuentainbon a jtat. Tijbeya te spensare, te yo'tane. A'beya xan sbujts' yo'tan ta spasel euk te binti awa'beyej smajtanin, ja' te ya spas te ecualizar te sonidoe, Kajwal. Ak'a xan bendición ta stojol, Padre amado, ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Ja' jk'optik ta atojol iche, jtat. Te ja'at nax muk' Diosat, te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbijil Kajwal Jesús.